Bonswar e byenveni pour swiv nouvel pour sa Mardi le 16 Novanm. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal i dir ki diskour Bidze 2022 i ranpli avek lenkonsistans e kontradiksyon, tandis ki dirizan bann zafer gouvernman i dir ki sa Bidze pou ede rekonstri lekonomi e fer li vin pli rezilyan. Lakour i rimann sa sis sispe pour ankor 14 zour an koneksyon avek sa ka sa gro lasezi drog, en desizyon pour anpes zot enterfer avek lanket ki pe kontinyen. Touzour dan bilten, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman i dir ki dezapwente avek rezilta diskisyon kot COP26, konferans lo sanzman klima. Menm sa, Sesel i reisi tonm lo serten lagreman avek bann diferan lorganizasyon ki'n partisip dan sa konferans. Bann nouvel an detay aprezan. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dekrir prezantasyon Bidze 2022 konman enn ki ranpli avek lenkonsistans e kontradiksyon. I azoute ki sa diskour Bidze i montre ki gouvernman LDS pe fer lekontrer ki son gouvernman ti fer, kot sa ki ganny mwens pe ganny demande pour pey plis e sa ki ganny plis pe pey mwens. In fer sa bann komanter dan son repons diskour Bidze fer par Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, dan Lasanble Nasyonal Vandredi. Lo konmansman son larepons, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti demande si bann dimoun i vwar ki sa Bidze pe reponn lapel sa sanzman ki zot ti pe rode. Lo sa size bann kontradiksyon, Msye Pillay ti servi legzanp kot bann minis in aranz zot allowance. Se ki li minis i kontradi son lot koleg lo sa size. Kot ler Minis Hassan i dir napa nanryen ki nouvo an relasyon sa bann allowance, son koleg Minis Derjacques i klerman eksplike kwa ki nouvo an piblik dan sa Lasanble. E sa i tipik sa gouvernman. Dan en an, tou sa ki zot ti dir gouvernman US ti pe mal fer, pe ganny fer parey. Annefe, sel diferans, e la mon dir sel diferans, zot in ogmant lafason ki bann ki pli annan anba en sistenm LDS pou pli byen pase. Msye Pillay i azoute ki i annan serten size enportan ki sa Bidze pa'n tous preski ditou. Sa i lazenes, lapovrete e kou lavi. In fer serten statement an relasyon avek STC, me sa ki zot pa'n dir nou, se ki ki pou arive avek sa 40% lapovrete ki ti seval batay LDS, ki paret apre 20 Oktob 2020, in sove dan letab. Soudennman, eski nepli annan lapovrete Sesel? Me sa ki pli enteresan ankor, e si ou anmenn sa lo size pri lavi, en diskour Bidze en moman sitan difisil dan son parkour devlopman en pei, me preski napa koze lo pri lavi. Zis de trwa pti paragraf. I kler ki si i annan keksoz ki demontre ki mannyer sa gouvernman in let nou pep down, se lo sa size pri lavi. Ler Minis i vin mansyonn trwa komodite dan son ladres Bidze, mon kestyon Minis se eski Seselwa i aste zis trwa komodite? Eski Minis i konsider son kanpanny sitan en gran sikse ler i annan en sitan gran diferans dan pri komodite dan bann laboutik? Keksoz i pli ser dan laboutik ler pri dolar i pli ba. Ki mannyer nou kapab konpran sa? E i ti osi lans lapel ankor enn fwa ki travayer i omwen ganny en pti keksoz lafen lannen. Ler nou pran kont ki menm allowance pour COVID serten dimoun pe aret gannyen, ou bezwen demann ou lekor si Sesel i vreman pour tou son zanfan. Oubyen sa ti zis bann parol dan vid. Larealite i senp. Si lager pour ki nou bann frer ek ser i ganny omwen keksoz la, pa les zot esper ziska 2023. Pour bann frer ek ser, nou bezwen anmenn pli lwen lanaliz lo lentere lepep Seselwa dan sa Bidze. Not byen ki US in toultan donn travayer Seselwa avan ki i donn politisyen. LDS i donn son lekor avan i donn Seselwa. Mwan mon krwar gouvernman i kapab fer keksoz pour zot, mon bann frer ek ser. Lo son kote, dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, in dekrir propozisyon Bidze pour 2022 konman enn ki pou ede rekonstri lekonomi pei. Msye Georges in lans en lapel pour plis linite ant bann parti politik e in demande ki progre pei i pas avan bann lentere politik. In osi koz lo responsabilite sak endividi pour ede konstri en meyer lavenir pour pei. Dan son larepons lo propozisyon bidze pour 2022, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, in met lanfaz lo plis linite, letan in ler pour pran bann desizyon kle ki dan lentere nasyonal, e osi rol ki sak endividi dan lasosyete i annan pour ede rekonstri lekonomi. Msye Georges in osi koz lo sanzman ki gouvernman LDS in anmennen pandan sa en an ki sa parti i o pouvwar, e rezondet propozisyon bidze pour 2022 ki i dir i enn ki pou ede rekonstri lekonomi e fer li vin pli rezilyan. Minis Finans ozordi i annan en latas difisil, akoz nou dan en sitiasyon kot kriz in amelyore, me problenm i ankor annan. Alor, i bezwen trouv en middle road ant sa de swa. Envesti kot i merite e sere kot i bezwen. An dot mo, minis i bezwen prepar en bidze rekonstriksyon. Pa enn ser sang selman, pa enn larg dilo selman, me son premye e pli gran latas se trouv sa balans ant fer marse pei e prepar teren pour lavenir. Pa losterite, pa larzes, me en bidze rezilyan. Lekonomi pe repran, me i pa ankor fini retourn lo son staz optimom. Larzan pe antre, me i still pa ase. Bidze 2022 i pli bon ki sa enn 2021, me i still en bidze defisiter. Sesel pou bezwen pret larzan pour finans sa bidze. Dan son lentervansyon, Msye Georges in osi koz lo plizyer difikilte ki gouvernman LDS in erite. Dapre Msye Georges, serten defi pour lekonomi in ganny adrese e ki bidze 2022 i enn ki pe tras larout ver plis progre. En bidze redresman i enn ki son lenpak pa ganny war imedyatman, me i ganny war pli devan. Si fon pansyon i nepli soutenab, avek laz retret aktyel e kontribisyon ki travayer pe fer, i pou bezwen ganny revwar. Nou napa swa. Me pour sak dezapwentman, i annan lezot lagrenn ki pe ganny senmen ki pou aport bokou plis benefis a mwayen term. E apard sa de dirizan, 11 lezot manm in osi koz lo sa ladres bidze 2022. Deba i kontinyen demen bomaten. E repons sa de dirizan pe pase an se moman la lo SBC 2 e pou repete Sanmdi lo SBC 3 apre bann sesyon TRNUC. Lakres Anse Louis in fermen tanporerman ozordi akoz i annan plizyer ka COVID-19 ki'n ganny detekte laba. Minister Ledikasyon in dir dan en kominike ki in pran sa desizyon ansanm avek lotorite lasante. Minister Ledikasyon in dir ki tes pou fer lo tou travayer e zanfan kot sa lakres e ki ava anonse pli tar kan lakres pou reouver dapre konsey zofisye lasante. Sa sis sispe dan sa ka kot Biro Anti-Narkotik, ANB, de lapolis ti sezi en pti pe plis ki 142 kilo drog dan en bato pros avek Pralen anviron 2 semenn pase, in ganny rimann pour ankor 14 zour. Sa bann sispe in pas devan Lakour Siprenm apremidi. Zot ti'n ganny sarze pour trafik drog e trafik imen. Sef Ziz Ronnie Govinden ti dir ki sa bann sispe i riske sove, enterfer avek lanket e bann temwen oubyen ganny kontak avek lezot sispe si zot ganny large lo kosyon. E lefet ki sa ka i serye e i enn san presedans kot bann sispe in kapab enplike dan krim organize, in deside pour gard zot an detansyon, lefet ki lapolis i ankor pe kontinyen lanket dan sa zafer. Sa bann sispe pou repas ankour le 29 sa mwan. En madanm 57 an ki reste Nouvelle Vallée dan distrik Beau Vallon in ganny trouve mor bomaten pa lwen avek son lakour. Lapolis in dir ki lanket ki'n fer ziska prezan pa pe montre okenn lendikasyon ki'n annan okenn aksyon malisye dan sa lanmor. In osi fer remarke ki sa madanm ti annan serten kondisyon medikal. Lapolis i dir ki i pe esper rezilta letopsi pour etablir lakoz egzakt son lanmor. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, in dir ki i dezapwente avek rezilta diskisyon dan some lo sanzman klima, COP26, ki ti pe fer Lekos depi le 31 Oktob ziska le 12 Novanm. I dir ki Sesel ti annan bokou lekspektasyon, me bann pei ki pe larg plis dioksid karbonn dan latmosfer pa ankor donn zot langazman an ekri pour montre ki zot serye. Menm sa, Sesel in reisi tonm lo serten lagreman avek diferan lorganizasyon ki'n partisip dan sa konferans, parey Commonwealth, Fon Adaptasyon ek Nationally Determined Contributions Partnership. I osi annan Lorganizasyon Manze ek Lagrikiltir, FAO, ki ekspekte vin lo en misyon Sesel, sa avek bi ed bann fermye pli byen adapte zot aktivite lagrikiltir avek sanzman klima. Nou ti a voudre annan sipor pour bann fermye, pour bann laferm e bann landrwa kot annan lagrikiltir, pour nou kapab met an plas bann diferan lenfrastriktir pour fer fas avek lenpak sanzman klimatik. Sa i annan pour fer avek, par egzanp, delo, drenaz, bann fasilite pour dimoun travay anba kouvertir, par egzanp, bann diferan formasyon ki dimoun i kapab gannyen pour zot kapab amelyor zot fason fonksyonnen. I annan bann diferan varyete osi ki bezwen ganny get ladan pour kapab ed bann dimoun ki dan prodiksyon pour zot kapab adapte avek sitiasyon klimatik. Fon Adaptasyon i annan bann mekanizm ki zot in dir nou, nou kapab akse, e nou'n tonm dakor avek zot ki, wi, nou pou fer bann prosedir pour nou kapab akse bann fasilite anba Fon Adaptasyon. Nou'n tonm dakor avek, parey mon'n koz lo FAO, mon'n koz lo NDC Partnership, ki en lorganizasyon ki en regroupman bann pei ek bann lorganizasyon ki pe travay avek bann diferan pei pour siport zot dan lenplimantasyon progranm. Zot in dakor pour nou al rod resours. E menm si ofisyelman COP26 ti terminen Vandredi le 12 Novanm, negosyasyon ti prolonze ziska Dimans granmaten. Konseye teknik dan Departman Sanzman Klima, Wills Agricole, i dir ki bann gran pei pa'n dakor pour diskit konpansasyon pour bann pert ki bann pti pei in sibir akoz lefe sanzman klima pour fer li vin apar avek finans pour lezot kategori. Me sa pou ganny diskite ankor lannen prosenn dan COP27 ki pou fer Lezip. Nou annan en larzan an plis ki zot in met lo latab, ki pou al dan Adaptation Fund pour adaptasyon, i 40 bilyon dolar Ameriken. Selman inisyalman nou ti pe dir nou, sirtou bann pei pti leta zil parey nou, ek bann pei vilnerab, nou ti pe dir ki sa 100 bilyon la, i merit ganny balanse, separe an de. 50 bilyon i al pour adaptasyon, e lot 50 pour rediksyon gaz karbonik ki bann pei i anvoy dan latmosfer. Par egzanp, nou apel sa mitigation. E se pourkwa ki sa lager i kontinyen. I kontinyen dan lesans ki nou pe lager pour nou survival. Akoz si toulezan, Sesel ek bann pti lezot pei i kontinyen ganny tape avek bann leta ekstrenm, enn ki nou a koze ki kapab fer nou disparet, se ogmantasyon dan nivo lanmer. E sa nou vwar sa pratikman toulezour, Mahé, Praslin ek La Digue, bann zil elwanye. E gradyelman nou later pou konmans ale. Ebyen, ki pou arive avek nou popilasyon? Eski nou pou vin bann climate refugee? E pour annan plis detay lo sa bann desizyon ki pei pou pran apre COP26 dan News Extra sa Vandredi. Nouvo lizin ki fer bann avek varyete prodwi pwason, Unique Ocean Seafood Company, in ouver tar apremidi. Sa lizin ki baze Providence in donn lanplwa plis ki 25 nouvo travayer e ankor pe rod Seselwa ki anvi zwenn sa lakonpannyen. Propriyeter Unique Ocean Seafood Company, James Lesperance, i dir ki louvertir lizin i en rev ki'n finalman realize. Msye Lesperance i dir ki sa bann prodwi pou ganny vann avek piblik kot son nouvo magazen ki pou ouver ankor dan en mwan anvil. Prezan kot louvertir ti Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, Chairman Board SFA, Sef Egzekitif SFA e lezot zofisye gouvernman e biznes dan lendistri lapes. Nou pou annan plis detay lo sa nouvo lizin dan bilten demen. Kordinater Nasyon Ini pour Sesel, Madanm Christine Umutoni, in ozordi rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan. I ti akonpannyen par serten manm Lazans Swen Lasante, Minis pour Zafer Etranzer e serten lezot o zofisye dan son minister ti osi prezan kot sa rankont. Madanm Umutoni, ki baze Moris, in zwenn Prezidan pour premye fwa depi ki in antre State House an vi pandemi COVID-19. Madanm Uutoni in anmenn mesaz felisitasyon sorti kot Sekreter Zeneral Nasyon Ini, Antonio Guterres, ki'n felisit Sesel pour sa tranzisyon pasifik swivan eleksyon zeneral ki ti fer lannen pase. Dan kad lasante, in felisit Sesel ki'n kapab ankouraz otan dimoun pour pran vaksen kont COVID-19 e in osi rekonnet rol ki Sesel pe zwe dan devlopman lekonomi ble. I bring a message of congratulations from the UN Secretary General to the new government, especially for a very fair and free elections, a very peaceful transition, a good example to the African continent, especially where we know that in some countries when there is election, we see conflict, we see war, we see misery. So Seychelles stands out as those countries that have gone through an election, have done a transition, and it was totally peaceful. So this was a great message. Also to congratulate Seychelles for a big campaign on vaccination. COVID has been a challenge in many countries, and one of the ways in which we are trying to cope, being able to open the economies and live with the virus, is to do a big campaign on the vaccination. Again, Seychelles is number one on the African continent, having vaccinated more people of its own population. So this is also a message from, thank you, from the UN Secretary General. We also again commend Seychelles for being a leader in the blue economy and the green economy. And now we are coming from COP26 on environment and adaptation. Again, you know, looking forward to continuing to work in many of these areas with this country. We know that it's been a challenge for small island states to cope, and we are really advocating for the world, for the partners to see that countries like Seychelles, who are small island states, continue to get the assistance that, and to consider the vulnerabilities, the special vulnerabilities to climate change, to small island states and to other shocks, so that there is continued support. So the UN has about 20 agencies that are doing some program here. So it is important to do the coordination. Touzour State House bomaten, Prezidan ti resevwar Anbasader Zapon pour Sesel, Hori Ryoichi. Prezidan, Anbasader Hori, akonpannyen par son madanm, ti al rann en vizit adye Prezidan Ramkalawan, in dan sa pozisyon pandan sa dernyen 2 an edmi. Anbasader Ryoichi i dir ki Zapon pou kontinyen gard sa bon relasyon ki i annan avek Sesel. In osi azoute ki Zapon pou kontinyen donn lasistans Sesel, sirtou lo kote sekirite maritim e dan domenn lasante. I have very much enjoyed the very good relations with the country. We have provided this country with the medical sector assistance, and we are going to provide more medical assistance, and as well as the maritime security related assistance. So I promised to the President, Japan will continue and expand our cooperation with your country. Bonswar e mersi pour swiv sa bilten.